Ale cieszka. Teraz to mnie pociąła, bo mnie wzięła na ustę. A to powie? Głupi. Co dzień wydzieramy z niej kartki na mięso do jadki i na śniadania dla ojca. Święty oryginał w takim głębokim poniżeniu. Spóźnił się, szanowny kolega. Soku już nie ma. Została tylko konfitura z róży. Też niezła. Adelo. Proszę. Dziękuję. Dziękuję, to nie jest konfitura. Nie szkodzi, ale smakuje słodko. Czy to pan ma na imię Jakub? Nie. Nie. Jestem Józef, Jakub to mój ojciec. Aha, to się nawet nieźle składa. Ale czy nie mógłby pan wyjść stamtąd? Przecież w ten sposób nie można rozmawiać. Przepraszam na chwilę. Niech się kolega nie krępuje. Nadeszła cenna przesyłka. Czy może mi pan powiedzieć, gdzie obecnie znajduje się pański ojciec? Niestety, ja też go szukam. Pan pozwoli, że mu przedstawię. Honduras i Nikaragua. Bliżej, bliżej. Nakrapiane. Nakrapiane? Tak jest, nakrapiane. Towar bardzo nietrwały. Pańskie ptaki. Nie tylko. Najlepiej podkładać do wysiadywania kurom belgijskim. Można też samemu, jak kto woli. O, zdaje się, że widzę pańskiego ojca. O tam. Czy pan nie uważa, że on dziwnie się zachowuje? Demonstruj. Ojcze! Jednej rzeczy trzeba wyciągać jednej sprawy. Małostkowości, pedanterii i tępej dosłowności. Czy zauważyliście kiedy, że między wierszami pewnych książek przelatują tu mnie jaskółki, całe wersety jaskółek? Należy czytać z lotu tych ptaków. Ojcze, ojcze, muszę ci coś wyznać. Chcę ci zdradzić tajemnicę. Znalazłem autentyk. Autentyk? Tak jest. Sam zresztą zobacz. Wargal! Wargal bez wartości! Księga! Jest mitem, mój synu. Księga jest mitem, który wierzymy w młodości. Ale z biegiem lat przestaje się on traktować poważnie. W gruncie rzeczy istnieją tylko książki. Ale żyją one życiem wypożyczonym. Każda z nich ma jedną taką chwilę, taki moment, kiedy z krzykiem zlatuje jak Feniks, płonąc wszystkimi stronicami. Ojcze, zobacz. I dla tej jednej chwili kochany je potem, choć wówczas są już tylko popiolem. Dziękuję. Ciekawe, że nikt nie oferuje nam szczyglów harcejskich. Czyli, a gdzie? Kup pan.
świeży dober. Księga jest mitem, mój syn. Przylatuje jak Feniks. Kapis, proszę, proszę, kapis. Kapis, proszę, kapis.